Dużo Ślązoków jest też. Witam was, można powiedzieć, zaś ze Gliwic. No ale nie do końca, bo kiedy my tu byli jeszcze przed II wojną światową, to były wszystko osobne dorfy. Dzisiaj Ostropa, no ale najprzód Richtersdorf, czyli Wójtowo wieś, a na koniec osiedle Glaubenstadt. Jademy. Wojtowo wieś, po niemiecku Richtersdorf, powstała na przełomie XVI i XVII stulecia. Do Gliwic dokuplowali ją w 1927 roku. Kwateruje tutaj kole 6000 personów. W Abstimmung ze 20 marca 1921 roku większość personów wylowała za Polską. Wieś jednakoż została w Reichu. We Wojtowej wsi mamy rzymskokatolicki kościół pod nazwaniem świętego Antoniego. Budowano go w latach 1925-27. Obok mamy fara, w tym samym szlicie, teroski trochę stromami zasłonięto. O, tak się to komponuje. Przy kościele mamy taki skromny dynkmal ku zocy wszystkich, którzy poginęli stąd we I wojnie światowej i szrajbunek po niemiecku data wyryto 1931 rok. Zoca tym wszystkim, którzy poddali żywot za Kaisera. Ostropa, po niemiecku Ostropa, jako też Stroppendorf. Wieś lokował książę bytomsko-kozielski Kazimierz jako Rostropa w 1286 roku. W 1927 część dorfu dołączyli do miasta Gliwice. Reszta dopiero w 1975. Kwateruje tutaj dzisiaj kole 3000 personów. W Abstimmungu ze 20 marca 1921 roku większość personów wylowała tutaj za Polską. Wieś jednakoż została w Reichu. Sumy już we Ostropie i wito nos Wasserturm z połowy XIX i XX stulecia. A obok mamy salon Hyundai'a. Tradycja i moderność. Jada już teroski do kościoła, no ale po drodze miją kapliczka pod nazwaniem świętego Floriana z 1934 roku. We Ostropie mamy dwa kościoły. Pierwszy, starszy z nich, to kościół pod nazwaniem świętego Jorga, katolicki, drzewiano murowany. Pierwszy kościół stał już tu w 1340 roku. Nie skorzy we XV stuleciu zbulony w czasie wojen husyckich. Odbudowany. Nie skorzy zaś zbulony w 1640 roku i odbudowany w latach 60. XVII stulecia. Turm się ostał. Turm je ze połowy XVI stulecia. W latach 90. XVII stulecia dobudowali jeszcze ta zakrystio i prezbiterium murowane. Już wam żech pokazywał taki kościół, chyba w Rachowicach, kaś tutaj w pobliżu we Krysie Gliwickim, co mamy trochę drzewianego, trochę murowanego. Od 1926 roku kościół już nie ma użytkowany, bo 100-200 metrów dalej powstał drugi kościół, do którego za chwilę pójdziemy. Kościół niestety jest zawrzyty. Mamy też naokoło mur taki z cegieł. Niestety w szczątkach część mamy, część nie mamy. A tutaj, słuchajcie, jeszcze, no to jest sznit gotycki, nie skoro gotycki. Nawet we XVII stuleciu jeszcze na tych placach nie skoro gotyckim sznicie robili. Dryny mamy wyposażenie głównie barokowe. Co że chciał wam jeszcze pokazać? Obejrzyjcie tutaj. Jeden grab, no tu musiał być Kirchhof, tak jak to było przy starych kościołach. Co się z nim stało? No nie wiadomo, nie ma. Myślę, że po 1945 roku coś się musiało stać. Rudzki Johann i Johanna, obejrzyjcie, czyli po niemiecku miana szrajbnięte w 1954. Johann umierał, Johanna w czasie wojny we 40 roku, a narodzili się we 70. XIX stulecia. Ten jeden grab się ostał, myślę, co tu kiedyś była plata,
jakiś taki dynkmal, mamy dzisiaj żelazny krzyż. No jest to dość ciekawe. Mamy kiercki, mamy sztuczne blumy, rośnie tutaj bluszcz. W 1927 roku wybudowali kościół pod wezwaniem Świętego Ducha, neobarokowy w Sznicie. Dryny mamy fajnisty ołtarz boczny Świętej Barburki, kaj mamy grubiożów, mamy też obok fresk Świętej Barburki, no i figura Świętego Jorga. Może to jest figura, która była kiedyś we starym kościele, nie wiem, szajbnijcie, jeśli wiecie. Tutaj, spod tego kościoła, we każdy wielkanocny poniedziałek, za 2 dni też, bo dzisiaj mamy Wielkosobota, kiedy to nagrywam, wyrusza procesja. Kole pierwszej się formują i trwa to 4 godziny. O 5 kończą, a potem mamy mszo. Jako to jest procesja? Osterritt. Procesja konno. Jeżdżą na koniach, okoliczne pola nawiedzają, proszą o dobre plony. Tradycja ma już poraset stoleciów. Od 17 stulecia na zicher to tu mamy, mono i było przodzi. Dzisiaj na Górnym Śląsku mamy niewiele takich placów, kaj to się zachowało. Kiedyś był to richtig górnośląski zwyczaj. No kaj to mamy okrom tutaj Ostropy, Żernica, poblisko wieś, kaj już żech robił kiedyś film, dzisiaj to samodzielno wieś, Ostropa też kiedyś była samodzielną wsią, to są sąsiednie wsie. Kaj jeszcze, słyszał, że co kaś we Krysie Raciborskim, ponoć we Walcach, szrajbnijcie, kaj jeszcze takie procesje są. Słuchajcie, jest to wpisane na lista niematerialnego dziedzictwa, herbowizny, byśmy powiedzieli. Kiedyś w procesji uczestniczyli gospodarze, którzy mieli swoje konie. Dzisiaj przyjeżdżają tutaj turysty spoza Ostropy, a też mieszkańcy Ostropy uczestniczą. Konie są wypożyczane, i każdy może się w to włączyć. Byda chciał być tu za 2 dni we wielkanocny poniedziałek i choć trochę wam to pokazać, 4 godziny tutaj nie byda, ale troszkę myśla nakręca, też pierwszy raz byda na czymś takim i mam nadzieję, co też na bezrok przyjedziecie, bo lato już nie, bo film będzie nie skorzy. Mamy wielkanocny poniedziałek, udało się przyjechać, zaraz będziemy widzieć procesję, będziemy widzieć jeźdźców, będziemy widzieć konie, już słychać religijne pieśniczki, które śpiewają. Nie zdążyliśmy genau na pierwszo, kiedy wyruszali sprzed kościoła, byliśmy kaś ćwierć na 2, bez to teraz mamy wiele, kaś pół trzeciej, idą na ćwierć na 3, idą na głównej strasie, idą pod kościół na plac, tam będą mieli pauza kaś 15 minut i potem zaś wyruszą na strasa i zakończą przed 5. I 736 tej jednej skarbie jedyny,
Dobry, kurde. No, szczęść Boże, witam serdecznie. Co wam mam powiedzieć? Na Austericie, żeście są w Ostropie. No i przyjdźcie przedstawić, kto Okej. wyście są, Jak ksiądz kto Robert. oni są. Oni są Robert Chudoba z Ostropy pochodzący, jadący prawie 40 roz na Austericie, czyli jazda za Panem Bogiem albo wielkanocna procesja konno. Kultywujemy to już tutaj od kilkaset lat, nie pamiętam, są zapiski z 1700 roku, że od niepamiętnych czasów, żeby przede wszystkim żykać, to jest wydarzenie religijne, Bestuż to jest zu Ostern, czyli na Wielkanoc się to odbywa z modlitwą, głoszeniem Pana Jezusa Zmartwychwstałego, potem o dobre plony, bo jest początek wegetacji, wiosna, więc to i religijnie, i kultycznie, i antropologicznie się bardzo wszystko dobrze skleją do kupy. No dużo ludzi też dzisiaj przyszło, bo pogoda jest, jak to godali kiedyś młodzi żileta, więc jest bardzo pięknie, będzie teraz drugi etap, teraz jest czas na kołocz i kafej, połowa procesji już my zrobili i jademy dookoła granic, no kiedyś wsi, osady, teraz osiedla albo powiedzieć dzielnicy Gliwic, no ale czujemy się jako, ja jestem tego dumny, że Ostropa jest bardziej taki spokojniejszy teren. Dużo Ślązoków jest też. A wiele tych koni tu jest? Nie wiem, ja jeszcze nie policzył już ktoś, Józef. Ktoś godał, że 60? 50. Może być, kole 50. W tamtym roku było 70, to się zmieniło też, no ciężko jest z końmi teraz Genau. już, gospodarstw też już nie ma teraz, ale młodzi bardzo się garną do tego i to kultywują, my ściągamy konie spod Anabergu, Ja? z Ujazdu, z Kozłowa kradnymy i tak dalej, kajno idzie, no. A w Żernicy też Ja. obok takie Ja, coś, ja. No ale tutaj jest to bardziej popularne, ja? Bardziej popularny w Żernicy chyba przez Ingemara Klossa to przyszło nazot jakieś, nie wiem, kole 10 lat temu, nie? No to było popularne w każdej miejscowości Ja. było, to jest, nie? Ale potem, no z kuli tego, że już i ludzie przestali gospodarzyć, nie było koni, traktory i tak dalej, nie? No ale my się trzymali fest, także zapraszam, jak będzie okazja i z pąboczkiem. Synom pierunie te auta zablokowały, no ale procesją idzie nazad, obejrzyjcie, na czele są hopy skrzyżowanymi tymi wieńcami i jedzie krzyż. Krzyż. A dalej będziemy widzieć figura Chrystusa Zmartwychwstałego. O, widzimy figura Chrystusa i dalej zaś krzyż ze czerwoną stułą. No i tak jadą. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Nie umiem luftu chycić. No właśnie, przez to. Niedaleko kościoła jest dynkmal z I wojny światowej, odrestaurowany w 1991 roku i upamiętnio też ofiary II wojny i tych, którzy umrzyli w internowaniu. Tabula po niemiecku, staro tabulka, która się ostała z I wojny światowej. No i tak się oddało tu żoca poległym. Wilcze Gardło, po niemiecku Glaubenstadt. Ta Stadtteila powstała w 1941 roku. Dokupowane do Gliwic w 1975. Kwateruje tutaj kole 1000 personów. Wszystkie te place leżą kole 35 km na zachód od Katowic. Na koniec dotarliśmy do tajemniczego Glaubenstadt. Dzisiaj Wilcze Gardło, no i mniejsza Stadtteila Gliwic. No dzisiaj mamy tu głównie domki. Widać, co niektóre są przedwojenne, niektóre powstały po II wojnie, no ale Jowos zabiera za chwilę na to osiedle. Osiedle zaprojektowane od nazistów. Tajemnicze miasto od nazistów. Sumy w centrum tego osiedla, można powiedzieć na ringu. Glaubenstadt, wierne miasto. Komu to miasto miało być wierne? No, Führerowi, Adolfowi Hitlerowi. Zaprojektował je architekt z Beuthen, Rudolf Fischer. W latach 1937-41 było budowane. Fischer, ono jakoś moja familio, nie wiem. Ten plac przynależał do Smolnicy.
to był taki podmokły las. No i na tych placach zbudowały nazisty te osiedle. W latach 40. schludziły tu się już pierwsze familie od funkcjonariuszy SA, bo na osiedlu mieli głównie mieszkać członkowie NSDAP, SA i SS zusammen ze swoimi familiami. W 1937 roku kamień węgielny pod budowę osiedla osobiście położył Wiktor Luce, szef sztabu SA. Osiedle kończono już za czasów II wojny światowej. Kończyli je angielscy i francuscy jeńcy, którzy mieszkali w ekstra wybudowanym tutaj do nich baraku. Osiedle pierwej fungowało pod mianem SA Siedlung Eichenkamp. Było to miano robocze. 1 kwietnia 1941 roku, kiedy już osiedle ukończyli, zamianowano je Glaubenstadt, tak jak już wiemy. Co się stało po 1945 roku? Niemcy przegrywają wojnę, wszyscy tutaj citają, no i w 1945 roku ten plac mianują Wilcze Gardło. Poloki mianują. Kto wymyślił to miano? Nie wiadomo. Nigdy tak przodzi się to nie mianowało. Autochtony mianowały to wilk, z kuli tego Wilcze Gardło, to nawiązanie do miana. Ja? W latach 47-48 przybyły tutaj reemigranty ze Lotaryngii. Zamieszkały tutaj też familie grubiorzy ze okolic. W latach 1952-75 osiedle było osobną gminą, no i mniejszą na placach PRL-u. W latach 70. wygrywało konkursy na najczystsze miasto, najczystsza gmina i pieniądze inwestowali w asfaltowanie dróg. A tutaj szkoła. I mamy kejfra i na czarnych blachach. Myślę, a co takie kejfry jeździły tu, no nie wiem, jeździły, mogły tu jeździć w czasach fungowania Glaubenstadt. No ja, ten jest ze lat 60., no ale kejfry produkowali już od 1938 roku. W trakcie wojny mało egzemplarzy tych kejfrów wyszło, bo głównie Volkswagen przestawił się na produkcję Kübelwagenów i na insze wojenne produkcje, no ale funkcjonariusze NSDAP, SA, SS mieli takie auta w trakcie wojny. No, ja już swojego kejfra nie mam. Ten jest z lat 60, też miał 67 roku. Ten jest pora lot starszy, bo tam co roku były jakieś zmiany i znowcy, tak jak ja się znam, jakie tam te zmiany były. Między innymi tu mamy węższe kierunkowskazy, inkszo klapa ze zadku. No sprzedał rzek, bo było jeszcze wiele do roboty. Mam nadzieję, co jeszcze kiedyś jakiegoś klasyka kupia. Pierwszy raz jeżdżę tutaj, naprawdę fajnie tu jest. Podoba mi się, też ciekawą historię. Prostomili będziemy kończyć dzisiaj. Za tydzień albo za 2 tygodnie obejrzymy, jak to będzie. Jeszcze jeden film ze Stadtteilów i nie skorzej jeszcze jeden. 2 tajliki nam ze Gliwic zostały. Kiedy to oglądacie, kiedy to kręca, to brakuje 50 personów do tego, co by mieć 5000 subów. Wbijcie tam, bo te 5000 fajnie będzie wyglądać i to też było takie marzenie moje, dobić do 5000. No i po 3 latach się uda. Fajnie, co żeście są, byście dali, filujcie mnie też na Facebooku i Instagramie. Jeden hop z zachodu Górnego Śląska, pan Welech Krapkowic dzwonił do mnie, pozdrowił go niedawno i powiedział, że na Facebooku coś mnie kojarzył, no ale nie wiedział, co ja robię filmy też na YouTube'a. Polecajcie to, bo dopiero po 3 latach niektórzy odkrywają, no i są radzi, co takie coś powstało. Toż chowcie się i widzimy się we kolejnych tajlikach. Pyrsk.